Io so sicuro nun me vuò bene, tu leggo 'nfaccia ca vuò scema, Qua ci sta una fosse n'avventura, Qua nun ecco, 'a la può fai fa' 'na storia, te piace sulamente parià. Eh sì, benissimo. Prossimo e prima richiesta in antenna per l'amica Eleonora. Ci chiamava da Angri. Saltava per me, ti ringrazio. Lo staff è fascia. C'è Eleonora. Oggi è quella di Rosy Viola con Nata Avventure. Ciao Eleonora e buona sintonia. Tanto linee libere 862 24 16 861 19 30. Questo Piazza Napoli ai 97 800 MHz. Tu leggo 'nfaccia ca vuò scema, Eccola, sta qua, non si vuole far vedere. fosse n'avventura, nun 'a Fatti può vedere, fa' fatti 'na vedere. storia, Saluta te gli amici piace di YouTube, Facebook, sulamente saluta. parià. Vedi? Ma statte accorto ca vene 'o juorno, Ah sì, ca adesso pure pure tu. tu te 'ngrippe e nun duorme. Quanno po' t'annammure e Dimmi te che fa non è male 'o facile, core, vedrai comme fernisce 'e pazzià. Stasera n'ata avventura, tu vuò cunzumà. Si Pronto? sole nu scemo puntato, Pronto? Chi è? ma che te credi Io chi? Ricciardiana, mo ti saluto io. Un bacio per l'amica Giovanna, la Ricciardiana, che si trova alla parte telefonica. Ciao Giovanna, a te ad Enzo Peluso. Sta ancora dormendo, scommetto. Sta dormendo. Si sta dormendo. Ah, sta aprendo. Ah, ah. Ok, buon vediamo. Chi nunzia? Ah, nunzia, ok. Pronto. Mangia, lascia lo so. Ma si scemo, poi si pensa domani, non saluto, chiaro. E non facciamo un settimanale. Parla Non seriamente facciamo un e settimanale. tu fai finta di niente, ma Rosy asciutta fammi capì. Stasera n'ata avventura, tu vuoi Nata avventura, Rosy Viola. si sole nu scemo puntato, Angelo, da parte di Anni. ma che te credi